Maquillage on. Bismillah. Nde ɓe soƴa. Voilà. Ko ka salon mi woni. Ko o ɗo woni lan e waɗde maquillage. Voilà, non tigi baaba, Yalla waɗu barke ma. Baba. On waara nde juuta. Si ngani juulude mi yalte ɗo, mi dona volte bolo ciclista. Si Alla jaɓi. Mi kadi mentre antes de que futto dia ciclista. Si Alla jaɓi. Masha Allah. Yalla waɗu barke ma. Wara ɗo, si Alla jaɓi ɗo, ko arasa ɗo, hara nde hewti ka ɓernde, hara juuti, inchallah. Inchallah, inchallah. Voilà. Alhamdulillah. Jooni gasi, baaba jaaraama, yo Allah waɗu barke ma. Bismillahi rahmani rahim. Lanni baaba jaaraama, yo Allah waɗu barke ma. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Sayyidina wa uswatuna wa qudwatuna Abdullahi wa rasuluh. Musiɓɓe julɓe, haray no anndirɗen non, inchallah, e nder balɗe seeɗaaje ko suumayee. Haray ɗen wasiyo ɓe ɓe tawata hiɓe woni e leyɗe ɗe tawata portooɓe ɓen ka ɓe gollata ɗon wi'ay ɓe, si en golliday ko maa ñaama suumayee. Ɗum ɗo waɗataake. Wata gooto hulu portoojo suusa Alla taguɗo ma tagi portoojo on. Ɗum ɗo waɗataake. Préféru accitugol golle ɗen, hoora lewru suumayee ndu. Alla daali, baada auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh." Kala huluɗo Alla, Alla udditanay mo arkisa ka o sikka. Kala hoolorɗo Alla, Alla yonay mo. Wata jaɓu keefeero inna ma ya ñaamu lewru suumayee fii mo yoɓude ma 1200 euros ma 1500, wakkiloɗaa ñaamugol a julɗo ñalorma suumayee. Ta gooto waɗ ɗum. Barakallahu fikum. Ko hikki ɗon kadi, ko enen yo duhiiɓe. Surtout enen ɓe ɓe tawata hiɗen jonni sonnaaɓe men ɓen conci sariya, wi'en jilbaab. Surtout wonɓe ɓen ka men Afrik. A yi'ay ɗo goɗɗo hino reppi ɓeyngu mun e jilbaabu gooto, maa jilbaabu ɗiɗi, maa jilbaabu tati pet. Niqaabu on e jilbaabu on. Ko ɗun ɗoo tun wondi ɓe. O soodantaa mo ni bazin, ni wax, ni jasner, ni conci goo. Kanko ka o reppi mo ndun jilbaabuuru ɓaleeru ɗon, ndu yahiino haa naange ngen sunnii ndu haa ndu wojjiti. Ka dennaboo ko ndun, ka peera ko ndun, ka faatunde ko ndun, ka jokkere enɗan ko ndun. Musiɓɓe julɓe, hulen Alla. Alla tagii sonnaajo, cuɗiniri mo cuɗaari. Innaaka debbo ko maa tun waɗa jilbaabu tun. Hay si ko bazin si no yottii haa ka juuɗe, daande nden no sokii, tiggaare nden no timmi, dolokke on no jippii, a ɲaaka ka diina Lislaam. Kono ɓeyngu maa, ɓeyngu maa, tawa ɗa reppi mo jilbaabuwi gootil. Woɓɓe, wallaahi, ko ɓe reppirta rewɓe maɓɓe ɓen jilbaabu, ko fii wata ɓe soodan ɓe bazin, ko fii wata ɓe holtin ɓe conci goo. Hulen Alla. Tawa an, a ɓornoto bazin, a ɓornoto leppi. Ɲande fow ɲande hiɗa soodani hoore maa complet keso. Kono ɓeyngu maa hiɗa reppi mo e jilbaabuuru wooturu pet. Innaaka debbo ko jilbaabu tun ɓornoto. Innaaka ko jilbaabu tun. Kootanun aldaa on. Mullun aldaa on. Seenihun aldaa on. Alla tagii sonnaajo, cuɗiniri mo cuɗaari. Seen, kootani, mulle, bag e mulle. Kono an hiɗa reppi mo e jilbaabu ngil 100 000, 150 000, hara goɗɗi ɗin ko poore. Sa arii Konaakiri, a yi'i sonnaaɓe tiggiiɓe no ƴaara lakkere, a yurmete ɓe. A wullay déjà, a fesay. Woɓɓe le hara moodiɓɓe maɓɓe ɓen, wa rabbil Ka'aba, ko marɓe feere. Ko goonga, si a maraa feere, Alla daali, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu, falyunfiq mimma ataahu Allah. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. Si ɗa mari feere. Awa hay si tawii mo yaade haaju, hara o ɓornoto basenwil makko kelɗungil nder, o waɗa jilbaabu on dow. Si o hewtii hakkunde maɓɓe kamɓe sonnaaɓe ɓen, o itta on jilbaabu ɗon, o holla cuɗaari. Debbo no yiɗi hollugol cuɗaari. Ɗum ɗon alaa añuɗo. Bismillah. Accon hakke. Min, ɗoo ko ñaamo an ngon ni. Wata woɓɓe sikku ko nano mi woni e yarirde. Ko ɗum ɗoo woni nano an ngon, hino ɗoo ñaamo an ngon. Allah barke ma. Mi yar fof. Bismillah. الحمد لله الذي سقاني هذا من غير حول مني ولا قوة. Wallahi, hannde buy e men, enen worɓe ɓen, surtout non ka men Gine, surtout ka men Gine, ma Senegal. A yi'ay ɗoo gorko hara mo jogii magasin. O inna debbo makko on, si a ƴettii e mbuuɗi an ɗin 1 franc Gine, a soodanii hoore ma kootanu, ma a soodanii hoore ma seenu, haray mi yarlaaki ma haa laakhira. Ta a yarlo, ta a yarlo. Si o ƴettii, o soodii kootanu, ma o soodii seenuhu, ma o soodii mullun, ma o soodii bagre, Alla nanngitirtaa mo sabu ko an woni moodi makko. Ko ko a waɗaali kon o waɗi. Mi yewta e on qissa ko honno woni dalil. Ɓeyngu Abu Sufyan, radiyallahu anhu wa arda, nde o naati Lislaam, ɓeyngu makko arno ka Nelaaɗo, inni ko an yo mo Alla neli, ya Rasulallah. Moodi an ko guddo, dépensata. Wano worɓe goo woniri Europe, dépensata rewɓe mum ɓen. Ɓe faalaa non teddungal. O inni, moodi an dépensata lan ko yonatammi min e ɓiɗɗo an on, himo mari le feere yarli si mi ƴetti e jawdi makko ndin, mi dépensori ɗun ɗon min e ɓiɗɗo an on, yarli Alla nanngitirta lan, ya Rasulallah. Nelaaɗo maaki, si tawii ko ƴettuɗaa kon ko ko ñaamaa an e ɓiɗɗo maa on, hay si Abu Sufyaan yaafaaki ma, Alla nanngitirtaa ma. Sabu baalil ka ngil haɓɓaa woo ko ɗon ngil ñamminte. No woodi worɓe hannde jogiiɓe magasin. Ɓeyngu maɓɓe arata ka magasin ƴetta ɗon Fanta hun yara. Subhanallah. Tawa non si tawii ko jokkuɓe ko boni kon, ɓe ari ɗon, ɓe yaray, ɓe cooko cakanno, ɓe jonne paasi. Kono ta propre femme, ta femme, si waɗi ka boutique ma, hay singo mum o susta ƴakkude. Hay bonbon mentire o susta maɗɗaade. Kono si ko cooko caaka on to, ɓen ɗon ñaamay, looto, heɓa paasi kadi. Ɓen no woodi e men. No woodi e men hannde wonɓe ka men grand commerçant ɓe. Ko maafe soosu liƴƴi ɓe accata. Rendez-vous en bas. Hara ɓe mari maîtresse ɓe. Woɓɓe no looza, woɓɓe no addeede Maroc. Ɓe rewa ka ɓen, ɓe ñaama ton teewu, ɓe yara Vimto. Si ɓe hoota ka suudu maɓɓe, tawa ko ɓe accani rewɓe maɓɓe ɓen ko maafe suppu, rendez-vous en bas. Ko ɗum ndaaren ka men. Ɓe yiɗen wonu mari ɗe kaaƴe. Maafe haakooji tawa ko likkoy koy 100 francs guinéen ma 200 francs guinéen. Ko ɗum ɓe meƴƴata ka maafeeji ton. Teewu a yi'ata. Hara le ko marɓe feere. Premier sadaka ko goɗɗo duwa ittude ka ɓeynguure makko, ka ɓeyngu maa, ka ɓiɓɓe makko, o sadaka ɗo Alla ɓuri yiɗude. Hay nde ƴettataa mbuuɗi waɗaa e juulirde. Nde ƴettataa ɗo mbuuɗi waɗaaɗi e juulirde, ñammin ɓeyngu maa haa o haara tef e ɓiɓɓe maa ɓen. Ko o sadaka ɗo ɓura yiɗeede ka Alla, ɓuri moƴƴude kadi. Kono hannde buy e men naa non waɗirta. Illa man rahima rabbi. Reppa ɓeyngu maa jilbaabu on. So inni koto kaari okkee lan ɗo mi sooda seeni hun. Mi alaa. Mi watta sa ƴettii le ka mbuuɗi am mi yarlaaki ma. Yaafaaki ma haa yeeso Alla. Wartu ɗo. A seedi e Umar, a seedi e Abubakar, a seedi e salafuna salih, a seedi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓeyngu maa si ƴettii e mbuuɗi maa ɗin ko o sooda ko o ñaama, wallaahi Alla nanngitirtaa mo. Si tawii onon rewɓe jente lan foti. Si tawii moodi mon holtintaa on si wonaa jilbaabuwil gootil, Ɓalewil kadi, ɓalewil kis. Si ɗon anndi ka ɓe wallini, ƴettee soodon baze, mi nano yon ƴettude ko feƴƴiti. Maa ƴetton okkitiron. Kono ko soodon ko ɓornoɗon onon e ɓiɓɓe mon ɓen waɗee, Alla nanngitirtaa on. Kala faalaaɗo yo noddan. Lan mari dalil. Dalil Abu Sufyan e ɓeyngu mum. Min naa non dey hara ɓeyngu moodi maa no adde ko duwaa kon. Mo holtinde ma kootani ɗin, sey no hoy koye mulle ɗen bag on. Tawi ɗum ɗon no waɗde wata memu. Kono si tawi ko jilbaabuwil gootil, hara kadi ko jilbaabuuji poore, no woodi hannde jilbaabuuji ɗi 500 000 francs Guinée. A kontay rewɓe wonɓe ka men ɓornotooɓe ɗin. Hara worɓe goo non kamɓe ɓe ɓornoto bazinwil ngil 1 million franc Guinée, kamɓe. Kono ɓeyngu maa e ɓiɓɓe ɓen, non. Ɗum ɗoo naa nunɗal, musiɓɓe. Anndu arkise ko Alla jonnu maa kon, o ƴetta arkise ɓeyngu maa, o ƴetta arkise ɓiɓɓe maa, o waɗa e juuɗe maa. Sa sikkii ko wakkilaare maa, maa ko grand magasin wil maa, maa ko fiyande ɗa yaade Dubai, maa ɗa yaade Japon, maa ɗa yaade Corée, maa ɗa yaade Jakarta, maa ɗa yaade Europe, ko ɗum jonnu maa, tu te trompes, mon frère. Ko yo en wattan yila. Dépensen ɓeynguure men nden, embere ko marɗen ko. Debbo wonaa jilbaabuwil gootil tun Lislaamu on wi'i. Si a inni yo ɓeyngu maa ɓorno jilbaabu foti ɗa foti mo soodande jilbaabuuji satta piriiji awa o ɓorno. Hara mo faalaa bagi, naa jilbaabu tun inna Lislaam. Mo waawi ɓornaade hara ko bazin, hara no yotti. Hara ko wax, hara no yotti. Dépense rewɓe men ɓe. Hannde wallahi enen worɓe ɓen, si rewɓe men ɓen udditi armoire maɓɓe on, hannde buy e men heɓataa ɗon hay complet hoy jowoy ko soodani debbo mum. Fuɗɗori non e min o jooɗiiɗo ɗo. Complet jowi. Hara ko an ƴetti mbuuɗi ma soodi, en heɓataa heyde ɓen. A taway armoire on fop ko debbo on ƴetti e mbuukoy mum soodi. Jooni an ɓeyngu ma, argent de poche aldaa on sinaa dépense. Sa naɓii ɗo 100 euros lanni, an on 100 euros ko ɗon, patti ko ɗon, boros ko ɗon, sabunde ko ɗon, jihun ko ɗon, o koyahun ko ɗon, fop ko ɗon, paasi ko ɗon, jokkere enɗan ko ɗon, faatunde ko ɗon, fop e on 100 euros. Tawa non an, wallahi ko fanɗi fanɗi o e nder yontere a ñaama e ɓuri 100 euros. Hulen Allah e ɓeynguure men nde. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A ƴettugol ɗo 100 euros bugoo, a noddata, a yewtidata, a tefa, a lanndotaako, an ɓay a naɓi 100 euros ma 150 euros lanni, ma 100 dollars lanni. La, wattane jila. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ɓe rewɓe men, na reppugol ɓe ɗo jilbabu ngil 100 000, 150 000, poorewil, hara ngi, wallahi, sa yehi hannde Madina, a yehi hannde Madina, a yi'i rewɓe fulɓe no reppa jilbabuuji poore, a taway enen buy e men marɓe hulataa Allah. Ɓe hulataa Allah ka ɓeynguure maɓɓe. Hulugol Allah na yagol tun ka juulirde. Barakallahu fikum.